Maksim, kui suur pettumus see kaotus on? Kas ta natukene? Suurt pettumust ei ole. Lihtsalt meil on siuke raske graafik tegelikult, et meil on praegu oli 4 mängu järjest ja nagu tugeva meeskonnaga, et raske mäng oli. Levadia oli täna ja ma arvan ikka natuke parem kui meie. Miks? Mis teile saatuslikuks sai? Kas oligi väsimus? Tundsid väsimust? Muidugi, jah. Väga palju jõudu oli nagu Neeme Kalju jaoks, see nagu karikas jaoks, et see on nagu meie jaoks kõige oluline mäng oli Neeme Kaljuga. Ja väga palju jõudu läks. Ja nüüd karika poolfinaal veel nii kui nii ees, samuti meistrivõistlused jätkuvad. Kas teil jätkub ikka jõudu, et sinna poolfinaali minna täie jõuga ja et meistrivõistlusi jätkata? Muidugi jah. See on nagu meie eesmärk. Kindlasti, et vaja võita seda karikast. Aga liigat vaja mängida ka ja otsida seda jõudu. Kindlasti see tabeli teise poole koht Sillamäed ei rahulda. ei rahulda, kindlasti ei rahulda. Vaja ainult esimene koht ja siis läheme edasi. No vaat, see on õige jutt. Aitäh, Maksim! Aitäh!